2 pangkat 3 itu sama dengan 2 dikali 2 dikali 2 sama dengan 8. Kamu gak usah heboh banget, udah diliatin aja gimana. Jujur ku tak ingin engkau pergi, tinggalkan aja. Dila. Gimana lagi, namanya juga anak kecil. Gila, nama lo. Dila. 2 pangkat 2 berapa? 2 pangkat 2 ya, Bu? 20, Bu. Nah, ketahuan kan gak perhatiin dari tadi. Makanya perhatiin kalau belajar tuh jangan ngomong-ngomong doang. Salah ya?